Þann 20. ágúst síðastliðin á menningarnótt stóð Rás 2 fyrir tónaflóði, tónleikum á Arnarhóli hérna í miðbæ Reykjavíkur. Þeir sem koma fram eru Jón Jónsson, Múkisson, Bubbi og Sólskuggarnir og White Sox All-Star band sem kemur frá Seattle. Svo kemur líka Benny Hemhem fram á samt Graduale Nobili. En nú eru allir orðnir mjög spenntir hérna á Arnarhóli og við skulum skipta yfir á sviðið. Hey! Empty heart, empty soul, and the feeling takes its toll. When you leave, I feel so alone. When I don't know what to do, when you're not here right by my side, as if the sun goes away, it starts raining every day, and outside there's no light. Every day becomes a night. Baby, I'm sad. Thank you.
Hversu mikil samstaða hérna varnaróli í köfa völd? Því að við þurfum að mynda hérna alveg svakalega stóran kór. Þetta er Arnarólskórinn. Við ætlum nefnilega að syngja saman þetta viðlag, When You're Around, ok? Það sem maður þarf að gera, maður þarf að ímynda sér að maður sér í gospelkór einstæðar í Suðuríkjum Bandaríkjana. Þannig að svona byrjar að svona vera á yði. Svo ætlum við að klappa saman öll, við tökum. Það verður allra að klappa á og svo syngjum við saman þessa einföldu setningu When you're around Ok, við skulum prófa þetta Tilbúin Svo When you're around Nákvæmlega Hæra When you're around Nákvæmlega Og fíla sjálfilega When you're Algjörlega Syngja innlifun Heyra When Svo keirum við í gang Ekki að þetta syngja Stemningin hér á Arnarhóli Lately I've been checking you out, girl And baby Feel you're all so fine And now softly I would try to fascinate you And then slowly I will make your mind Got a crush on you, girl. Hope you won't cross my world. Say no to my fantasy. And it's so, so tough to be always singing up your own. So won't you be my place? You don't have
Indislegi drengir Jón Jónsson og hans menn gefið þeim gott klapp.